Ҫуркуннехи сывлӑм пек таса, сар хӗвел пек ӑшӑ, чечек пек хитре, уйӑх пек ҫутӑ, аслӑ вӑрман пек пысӑк, юхан шыв пек вӑрӑм, ҫурхи ем-ешӗл салам сире, хисеплӗ телекуракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сирӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ, чуна хумхантаракан, чӗрене тыткӑнлакан ҫырусемпе паллаштарма хавас эпир. Ҫич ҫулпа та ҫичӗ ҫул енчен васкаса ҫитейрӗҫ хӑнасем тус-тӑванӑн ӑшӑ йӑвинче, хурӑнташӑн сарӑ кӗрекинче шӑратасҫӗ ҫепӗҫ юрӑсем, пӗрле чух савӑнасҫӗ тӑвансем текен ырӑ шухӑшпа ҫитрӗмӗр сирӗн пата. Ҫутҫанталӑк капӑрлатнӑ чаплӑ вырӑнта Куславкка районӗнчи Пакӑш ялӗнче кун ҫути курнӑ, халӗ Шӑпчас ялӗнче пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑра Нина Николаевна Канарлатовӑна саламлама васкатпӑр. Паянхи кун мӑшӑрӗпе кун кунлакан хаклӑ ҫыннӑмӑр нумай ҫул бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ кӗреке пуҫӗнче ларакан Нина Николаевна 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Ҫулсем иртнине кура мар ҫурхи кун пек илемӗпе, пиҫнӗ ҫырла пек хӳхӗмлӗхӗпе тыткӑнлать савнӑ мӑшӑрӗпе ачисене, мӑнукӗсене тата ҫывӑх тус-хурӑнташне. Ылтӑн аллӑскер пушӑ вӑхӑтра та кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Хӑмла шерепи пек капӑр сӑнлӑ, символ сӑри пек пылак чӗлхеллӗ пирӗн хаклӑ анне, асанне, кукамай. Алексей мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ача ҫитӗнтернӗ. Ашшӗ-амӑшне кура маттур, хастар ӗҫӗсем ҫемье ҫавӑрса тӑван килтен уйрӑлнӑ пулсан та ашшӗ-амӑшне пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлекен ытармалла мар Нина Николаевна пурте юратаҫҫӗ, тӑрӑшулӑхне те хаклаҫҫӗ, илемлӗ сӑвӑ йӗркелесем парнелеме васкаҫҫӗ. Тӑри юррилӗн пурнӑҫу юрлатӑр, хӗл сиввипе кӑра та ҫирӗп пултӑр сывлӑху, телей ҫыранӗ ан хускалтӑр, тулсах санӑ пытӑр пурлӑху. Чун-чӗререн саламласа мӑшӑрӗ Алексей, хӗрӗсем Надеждӑпа Ольга, ывӑлӗсем Юрийпе Александр, кӗрӳшӗсем Владпа Андрей, мӑнукӗсем Филипп, Даниил, Арсений, Ангелина, Александра, Евгения, Аннушка, аппӑшӗ Светлана Николаевна, Кокорлатовсен, Магусевсен, Агеевсен, Шумиловсен, Быковсен, Закатовсен ҫемйисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем йышӑнсамӑр юрӑ саламӗ. Тӑванӑмӑрсем уяв ячӗпе алӑ ҫупса! Сар кайӑк юрлать, тул ҫутӑлсассӑн, ман кӑмӑл тулать, сана курсассӑн. Юратсан савни ҫӗмӗрт ҫурӑлать, юратсан савни чун-чӗре юрлать. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Сар кайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Сар кайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Шуҫӑмӗ килет, сывлӑмӗ ӳкет, Сар кайӑк юрри юрату килет, пирӗн чӗресем тӑвӗҫ пӗр пекех, нихӑҫан вӗсем уйрӑлмӗҫ текех. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, сар кайӑк юрла, юрла телейлӗ эпир. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, сар кайӑк юрла, юрла телейлӗ эпир. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ҫунат хушӑнать, ӑшшӑн эс пулсан, телей тупӑнать, юрату пулсан. Сар хӗвел тухать, тӗнчене савса, сар кайӑк юрлать, ҫунатне сарса. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, сар кайӑк юрла, юрла телейлӗ эпир. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ наци телевиденине кӑмӑлласа пӑхакансем. Чи ҫепӗҫ те ӑшӑ, чӗререн тухакан салам сӑмахӗсене ҫуркуннехи хӗвеллӗ кун Шупашкар районӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан 60 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ мӑшӑра, аттене, кукаҫине Константин Владимирович Погодейкина сумлӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Юбилей сан паян, манӑҫми юбилей, чӗрене вырнаҫми юратуллӑ телей, тӑванран, туссенчен саламсем йышӑнсам, чун-чӗре саламне итлесе йӑпансам. Хисеплӗ Константин Владимирович, эпир сире таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳ, юрату хуҫалантӑр, пӗр алӑрта ырлӑх, тепринче пурлӑх пултӑр. Сӑн-пит яланах кулӑпа ҫиҫсе тӑтӑр, ырӑ кӑмӑл, вӑй-хӑват нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Константин Владимирович калама ҫук маттур, пыл хурчӗ пек ӗҫчен, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫын. Ачисемшӗн ырми-канми тӑрӑшать. Паянхи кун мӑшӑрӗ Светлана Иосифовна, хӗрӗсем Екатерина, Анастасия, Кристина, кӗрӳшӗ Константин, мӑнукӗсем Егор, Кирилл, Илья, хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи, сана мӗнлерех юратнине, хисепленине эпир сӑмахпа каласа та пӗтерес ҫук. Ҫӳлте Турӑ сана упратӑр, ырлӑх-сывлӑх пиллетӗр. Эпир сана илемлӗ юрӑпа саламлатпӑр, чун-чӗре ӑшшипе йышӑнма ыйтатпӑр. Эрне вӗҫленессе кӗтетӗп, вара ирхине каҫхине яла ҫитсе курасчӗ тетӗп. Епле пурӑнать атте-анне? Атте пиле анне пулсан, эпир телейлӗ тӗнчере. Тавах тесе калар чунтан, пӑхса ӳстернӗшӗн пире. Атте пиле анне пулсан, эпир телейлӗ тӗнчере. Ан манар вӗсене нихҫан, ҫулсем пулсассӑн та инҫе. Сире ҫеҫ ачаран саватӑп, чун пӗрмаях туртать киле, атте нихҫан та эс ан ватӑл, анне ачусене пилле. Атте пиле анне пулсан, эпир телейлӗ тӗнчере. Тавах тесе калар чунтан, пӑхса ӳстернӗшӗн пире. Ан манар вӗсене нихҫан, ҫулсем пулсассӑн та инҫе. Тепӗр ҫырура тӑванӗсем Галина Трофимовпа Алевтина Савельевӑна салам сӑмахӗ ҫитерме васкаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипек ялӗнчи Ижелеевсен ҫемйинчен. Ҫичӗ ача пӗр килте ҫуралса ӳснӗ, виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр. Гальӑпа Аля аппӑшӗпе йӑмӑкӗ пекех ачасене пӗлӳ парас ҫула суйласа илнӗ. Кӑткӑс та пархатарлӑ ӗҫре кашниех чӗрӗк ӗмӗр ытла тӑрӑшать ӗнтӗ. Галина Николаевна Муркаш районӗнчи шкулта, Алевтина Николаевна вара Хӗрлӗ Чутайра. Аслӑ шкултан вӗренсе тухсан вӗсем савнӑ мӑшӑрӗсемпе ҫемье ҫавӑрса ҫак тӑрӑхсенче тӗпленнӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ йӗкӗрешсене кӑштах уйӑрнӑ теме те пулать пуль, анчах та вӗсем чунӗпе, туйӑмӗсемпе яланах пӗр тӗвере. Ҫуралнӑ кунӗсене те пӗрле, пӗр кӗрекере ирттересси йӑлара. Ҫут тӗнчене вӗсем ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче килнӗ. Аслӑрах ӑрушӑн ҫак кун паян та асра, мӗншӗн тесен вӑл истори кӗнекинче пионерсен кунӗ пек ҫырӑнса юлнӑ. Пирӗн Гальӑпа Аля та ачаранах хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе, ырӑ чунӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Ачасене те ҫапла пӑхса, пехиллесе ҫитӗнтернӗ. Юратнӑ аппасемпе йӑмӑксене малашри пурнӑҫра та ӑнӑҫу сунатпӑр. Кун-ҫулӑр сывлӑхлӑ та таса пултӑр, Турӑ пулӑшса пытӑр. Саламлаканӗсем Вячеслав, Виталий, Николай Ижелеевсем, аппӑшӗпе йӑмӑкӗ Татьянӑпа Рената тата йышлӑ тӑванӗсем. Улма пахчинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать тӗнчен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш? Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш? Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш? Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс ман. Ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Тӑвансемпе анчах тӗнче хитре, тӑвансемпе чухне юрлать чӗре. Тӑванӑмсем, пурӑнар ялан пӗрле, тӑвансемпе сарӑ кӗреке кӗрле. Шӑматкунсерен Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 19 сехетре тухакан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнтен ӑшӑ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ саламлӑ ҫырусем кӗтет. Вӗсене ҫак адреспа йышӑнатпӑр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Саламлаҫҫӗ ҫывӑх тӑвансене, хӗрхенес марччӗ чӗре ӑшшине. Тепӗр кӑларӑмччен ырӑ-сывӑ пурӑнӑр.